Te zettór mazé Idor nomás mosjidor mazé zaiyaré añára mojlisot zai fori nofarir, añárattú mojburi, córi mojburi añárattú uzor asé. Obabe aram, hétolla góror mazé foró. Zetó wajib óiye, góror mazé fora foribó. Górot forilé, te bil uçí ba 15 minit entezar gorí baade íba foóila okto ya. Afzoliyotor okto. Te íbar mazé tuáñra cúndor gorí niyot bañdí, te sura Fatiha foribar age, ó tokbir awal fori baade, foóila niyot nomás ola diba bañdí, íba forí baade, hát motto Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, hát tokbir fori bañdíba. Bañdí baade, fottí tokbiroré de asé, nomás foitto bañdó de, átoré eddur, kanoré eddur loi zai, óde nagé uottú dode yían mazé diya foribó. Héçe honó ar honó tosbí zikir nái. Di baade sura Fatiha foriba, sura Fatiha baade sabbihisma rabbikal ala, mukiya diba, taliba foriba. Zodi mukiya diba no tákile tuáñttu ziyántu aiyé, yíantu yían hoiyaré kerat fori baade rukut zaiba, rukuttu uçí baade sóidat zaiba, sóidattu uçí baade amottó héndilla de asé, bismillah, Allahu Akbar, uçí baade fañs tokbir foriba. Fañs tokbir foriba de, óde zendilla Allahu Akbar uçí baade fañs tokbir foriba diba to óde kanor héddur át tuli, óre de asé óde nagir uottú bañdá foribó. Héngori fañs tokbir fori baade sura Fatiha fori, sura Wal Gashiya íba mukiya di tali foriba, no faile tuáñttu ziyántu sura, sura Fil, sura Alam Tara, sura Leila, ziyántu asman hoó, yíantu fori baade cúndor gorí Idor nomás hótom goríba. Kiyólla íba becá beci sóab. Te Idor nomás fori baade mojlisor mazé dua gorón, dua yó kobul óibo de asé. Te buijjó buli acá gorír. Héngori de asé, Idor nomás górot fori faribá. Eçe honó kamat ó nái, azan ó nái. Te cúndor gorí ze hoiyé de hísabe Idor nomás fori faribá. Tamam ulama ókkol, imam, aimma ókkol de asé, akseriyotor ettefak óre endilla rai. Buijjó buli acá gorí. Salam.